Hola, bienvenidos y bienvenidas a una nueva sesión para realizar una práctica de meditación y poder salir en astral. Recuerda que esto no es algo religioso, esto es más que todo algo espiritual, ya que todos los seres somos seres de luz. Todos podemos realizar un viaje astral. En esta ocasión vamos a realizar una meditación con sonidos de la naturaleza, sobre todo de lluvia y agua que corre por un manantial. Ponte cómoda, ponte cómodo, recuéstate en una cama, en una colchoneta. Colócate audífonos para que sea mayor la concentración que vamos a realizar con esta práctica. Ahora bien, ya estás cómodo, ya tienes colocados los audífonos. Ahora cierra los ojos. Enfócate en el sonido de fondo y en tu respiración. Vamos a realizar 3 respiraciones profundas. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Inspira. Exhala. Ahora nuevamente vamos a realizar 3 respiraciones, pero esta vez vamos a retener un poco la respiración. Inspira. Uno. Exhala. Inspira. 2. 1. Exhala. Inspira. 3. 2. 1. Exhala. Ahora bien, ya que estás enfocado, enfocada en la respiración, ahora procede a relajar todo tu cuerpo. Empieza por los pies. Relaja tus pies. Relaja tus piernas. Relaja la pelvis. Relaja el abdomen.
Relaja tu espalda, la parte alta, la parte media, la parte baja. Relaja los hombros, el cuello. Relaja el rostro. Suaviza todas tus facciones. La frente, los párpados, la mandíbula. Relaja todo tu cuerpo. Enfócate en el sonido de fondo y en tu respiración. Respira profundamente y suavemente. Pero de forma natural, respira de forma natural. Siente cómo entra el aire a tus pulmones. Siente cómo respiras salud, aire limpio. Siente cómo sale el aire y exhala todo lo negativo de tu cuerpo, el estrés, las preocupaciones. Solamente concéntrate y enfócate en el sonido. Ahora siente cómo tu cuerpo está liviano. Cada vez está más liviano. Imagina ahora que una esfera de luz blanca se encuentra alrededor de tu cuerpo. Estás totalmente protegido por esta luz blanca, esta esfera blanca. Imagina que la esfera va subiendo poco a poco, se encuentra flotando en el aire y dentro de la esfera te encuentras tú. Va subiendo poco a poco. Mientras la esfera está flotando, imagina que estás por el bosque. Sientes las gotas de lluvia caer y rodar por tu cuerpo. Ves el bosque. Ves la naturaleza cubierta de la humedad de la lluvia.
ves al final del sendero por donde vas recorriendo, ves una cueva, una caverna. Entras en esa cueva. Está cálida. Te cubres allí de la humedad de la lluvia. Sientes el calor existente dentro de la cueva. Es un calor agradable. Con tus manos tocas el suelo, las paredes. Todo es cálido. Hay una calidez agradable. Te sientes seguro, te sientes segura. Afuera se sigue escuchando el sonido de la lluvia. Dentro de la cueva te recuestas mientras pasan los minutos y te vas quedando dormida, te vas quedando dormida. Allí sientes cómo vas logrando una salida de tu cuerpo. Ten la intención de salir en un viaje astral. Allí tienes la intención de ir a donde tú quieras. Solo con la intención es suficiente para trasladarte. Esa es la manera de trasladarse dentro de un viaje astral, con la intención. Cuando quieras salir de este viaje astral, de esta práctica, solo con la intención, regresa a tu lugar y abre los ojos tranquilamente. Te dejo que sigas en tu viaje con el sonido de fondo.